Kushiabil village Dimapur para 12 sal chokri Khonoisin koi kena ghor para ulai ja tu aro wapas ahia nai koina janishe. Khonoisin tu 25th January Thursday din te harishe kuishe aro Nagamese bi iman najane kuishe. Ahibi detail report sawo reporter Adona logote. Jua sal Dimapur te bacha khan bishi haria laga khobor bi Hornbill TV khan cover kuri kena ahi ase. Aro itu sal aji ekta afsos khobor aro moikhan jani paise ki Kosiabil Ao colony te 12 sal chokri ghor pra ulai ja tu aro ghor wapas aha nai koa laga khobor pai ase. Aro itia Hornbill TV laga office te hoile bi tai laga didi ahi kena itu tai laga boini ke bisaria te modut kuri dibo nimite yate ahina ase. Aro itu bacha laga details bi moikhan itia tai laga didi logo pra moikhan itia loi lobo. Apni laga boini itu 12 years hi ase koise, to apni la boini tu apni logote kiman diri boi ase aro utu din 25 te ase koise to na, to kinika hoina itia tak napai na ase? Moi logote bi iman deri tu hua nai. Moi bi jua moina hi loi kena aha ase bosti pra. To itu hoi kena moi logote bi boini khan thaka pra, to didi ekjon, cousin didi ekjon tu tai bi ekla ase, bishi dukh pai thaka pra. Olop din didi logote rakhi thakibo koi kena olop din tate jai kena rakhia laga ase. To tai tu, didi, tai jun bi khushi pra hi thaki ase, tai eku kiba bi nai, bimar enika bi thaka nai. Hoile bi tai tu ini achanak morning 9 AM enika nishina te tai tu bahar pra ini manu khan ghor osor khan koi ase, enika berai ase tu dikhise, ini enika ghor kampar te berai thakise. Hoile bi ini 5 minute te hi tai kote ulai jaise, kenika thakise, enika kuri na thaka tu itia tak, aji tak napai kena thaki ase. Apni khan itu hostel tu apni logote thaka tu ki la colony te thake apni tu? Moi logote, moi tu hoile Sidiki Basa te ase. Hoi, hoi, moi tu Sidiki Basa te thake. Acha, enika hoina Sidiki Basa te thaki na apni la didi la ghor te pathai dise, mane tai logote olop din karne thakibole. Olop din thakibole karne, tai bi ekla ase, etu karne olop din modot dibole karne jai kena rakhia laga ekta ase. Etu apni la boini tu Nagamese khan bi jani ase na nai? Moi la boini tu Nagamese tu iman bhal tu jana nai, kile bosti la kotha hi ase na, etu pra Nagamese tu bhal pra jana nai. Colony nohoile bi etu youths khan ke bi koina apni khan bisari ase na, aro etu opor te apni khan police station te bi FIR dalise na dala nai? Hoi, etu Khushabin laga bosti te thaka khan logote bi sob logote khobor di kena, WhatsApp te bi di kena, enika bisari bole di ase. Jua kali bi na moikhan rati tak bisari kena thakise hoile bi, sob manu bi modot kurise hoile bi, itia tak dikhia nai. Aro itia hi police khan logote bi report tu di kena ahise moikhan. Moi la buini la naam tu Khonnoi Sen koi kena ase. Tai la sal tu hoile 12 years ase, 12 years opor ase, enika thakise. Ine apni logote thaka time te ekla ghor te ulai kena bira laga, enika birai ja laga bi enika khuri kena ahi ase na nai poila pra bi? Enika tu thaka nai. Moi logote thaka time te tu enika ekla tu bera nai. Busti te apni laga ghor manu khan ke bi etu khobor di kena ahi ase na, na kenika ase? Oi, tai khan logote bi khobor tu dise, tai khan logote bi khobor tu pathai dise. Enika hoi kena ase koi kena. To itia tai laga didi pra etu chokri laga details tu janai dise. Tai khan request kuri ase public khan kut kut jaga te ase koile bi. Itia tai laga footage hoile bi apni khan ke etu TV screen te dikhai di ase. Apni khan etu bacha ke dikhise koile itia screen te bi tai khan laga contact number dina ase. Dikhise koile etu number te call kuri kena etu khobor bi apni khan di dibi. Tai khan itia police station te bi khobor FIR dina khobor dina ase koise. Hoile bi itia tak 25 January pra ghor ula ja tu itia 27 hoi ase, 2 din hoi ase, aro etu bacha tu Nagamese bi bhal pra jana nai koise. To apni khan Hornbill TV news sai kena etu bacha ke dikhise koile morom pra tai khan ke bi modot kuri dibi. Etu contact number dina ase, aro etu photo bi apni khan ke screen te dikhai dia ase. Aji nimite imane ase, moi Adonai Hari with camera person Johnson for Hornbill TV.